Empaka ezaabaire zitebeekanisiibwe TV West zikabaho omu kwezi kwa mukaaga kandi zikeetabwamu amashomero agarikuhika mukaaga kuruga omu disiturikiti z'ekyanga kya Ankole. Mbwenu hati eki naaba niinyenda kukora, ndakukiza empango n'omuhoro, niinyenda kuza eseeri kuri noomwa toine ngu arikugabira bitakuri. Hati obworo mwa bwagyenda ahu bwika. Obworo bwagyenda. Hati naakugyenda naatema ebiti byona biri ebi tubaire nitugambaho, omuyembe, eipapaari, buri kimwe kyona ninkiteeka ahansi. Empaka ezi zikaba zigyendereiremu okwegyesa n'okumanyisa abantu ebirungi ebiri omu kurinda eby'obuhangwa kandi abeegi ba Immaculate Heart omuri Rukungiri batyo bakeehangurira ente okurabira omu bahaasa. Darkness as you've left her in sadness. Madness as you cut down. Strip down. And wash down her crown deep down. Steve, do you not feel remorse? Have you no recourse to the one who gave you your life's only course? The youth, you know, social media, it is a, a very powerful tool. The Instagram, the TikTok, X, we can use these platforms to encourage other youth to also take part in these green campaigns. We can also tell them about the importance of the environment, why it is important to us. Eky'okubanza ekirikubaasa kuba common, it is crop rotation. Omu crop rotation noshanga egi season ku oraabe aha mwanya ogu ori kuhingaho, egi season waaba waahingaho ebihimba, season erikwija nooza kuhingaho nk'ebicoori, season eraija ohingeho nk'oburo. Ramazan Kimugwe owa Muka Generations naagira ngu ekyatumire baayegaita ahari TV West okutebeekanisa empaka ezi n'okugira ngu zikaba zeejumbirwamu abaana b'eishomero abarikwetaaga kumanya okurinda obuhangwa bwa nyentsya. Abantu abaingi abakuru noshanga ngu obwire obwingi ebintu ebi tibabitaireho munonga mutima, tibakufayo munonga kwonka abo abaana bato aba nyentsya nitubaasa kubombeka, nitubaasa kuba empawaringa bamanye role ei bashemereire kuba niba pureyinga omu ku konsavinga eby'obuhangwa. So itwe tukarugayo kwenda ngu oihireho communities ezi turikukoreramu ezirimu groups z'abakyara, ezirimu eminyeeto, so tukareeba egi community ey'amashomero nka opportunity y'amaani kubaasa kwongyera message egi ekatambura. Ogu naagira ngu okurinda eby'obuhangwa nikwetaagisa amaani n'oburyo obumwe okugumizamu ngu byasiisikara buri muntu naakwatwaho. Bingi ebintu ebikwataine n'eby'obuhangwa tubisigiire abantu bakye munonga omu society zaitu ninga shi communities zaitu nibo abu turikureeba nk'abarikufayo munonga kwonka ebigwererezi ebirikukira kubaho ebirikuruga omu kushanga ngu twatahirira ebisharara obubungo titwabyara miti obwire obwingi ku burikubaho wareeba nk'emyanya nka za Bududa na nka ahu turikureeba za floods nizibaho byona nibiija bitu affectinga twena. Nitusiima amashomero agabasize kwetaba omu mpaka ezi, nitusiima ba sponsors ababasize kuteekamu sente kureeba ngu empaka ezi zaabaho. Muka Generations na ba sponsor abandi abatuhaire sente kureeba ngu empaka ezi zaabaho nitubasiima. N'ogundi murundi twaba twabeetsire mwije muhagire amashomero aga. Amakuru aga gashakwa Edson Kinene. Land of rivers, lakes, forests and mountains.